Hai kamu orang, hari ini saya mau buat lepat jagung, lemak manis, lembut, dan juga paling penting senang saja mau buat. Dan saya yakin kamu orang pun boleh buat juga di rumah. Bahan-bahan yang saya gunakan dua tongkol jagung manis. Jagung manis ni kan saya akan hiris-hiris dulu supaya isi dan juga dia punya batang itu terasing. Sebab saya mau ambil yang dia punya isi saja. Iyalah kan, mestilah isi dia saja kita mau ambil. Takkanlah batang dia pun kita mau makan kan. Jagung manis ni kan saya sengaja ambil yang ada kulit, tapi masa saya buka kulit dia tu kan saya tidak kasih rekod. Jadi masa yang sudah saya kasih kupas, baru saya kasih rekod. Dan inilah jagung manis yang saya hiris-hiris tadi. Kemudian saya akan letak di dalam blender. Tapi ada juga saya kasih tinggal sikit. Kemudian saya letak 1 cawan santan, 1/4 gula pasir, dan paling penting juga ini adalah sedikit garam, secukupnya lah. Kemudian semua bahan-bahan saya kasih blender sahaja. Sekejap saja saya kasih blender ni. Kemudian saya akan pindahkan di dalam sini. Sebab nanti saya mau kasih masak, saya mau kasih masak sampai pekat menggunakan api yang kecil saja. Dan jagung yang saya kasih sisa tadi tu kan saya kasih campur bersama-sama. Kemudian saya letak 1/2 cawan tepung beras, 1/4 tepung jagung, 1/4 tepung gandum. Kemudian semua bahan-bahan saya kacau sehingga sebati. Masa ni kan saya belum lagi kasih letak di atas dapur gas, sebab saya mau kacau-kacau dulu sehingga bahan-bahan sebati. Senang saja mau buat ini lepat jagung ni, kamu orang pun boleh buat juga. Kemudian bahan-bahan yang saya kacau tadi tu saya akan letak di atas dapur gas. Macam yang saya cakap tadi, saya menggunakan api gas yang kecil saja sambil saya kacau-kacau sehingga semua bahan-bahan menjadi pekat lah. Asal pekat-pekat macam begini ni kan boleh sudah kita berhenti masak. Dan juga masa ni kan saya tidak biar dia sejuk dulu. Saya terus kasih bungkus saja dengan ini kulit jagung. Kalau kamu orang tiada kulit jagung, kamu orang boleh menggunakan daun pisang sahaja. Kulit jagung ni kan saya ada kasih sapu dengan minyak masak sikit supaya nanti ini lepat jagung dia tidak melekat lah. Step by step kamu orang boleh nampak juga kan, tidak susah juga mau kasih bungkus. Senang saja. Dan inilah hasil selepas saya kasih bungkus. Saiz dan besar kuih yang kita mau tu kan terpulang lah kepada masing-masing. Kalau macam saya, kamu orang boleh nampak juga kan berapa besar yang saya buat. Dalam resepi ni kan dia punya manis tu kan ngam-ngam saja. Kalau kamu orang mau lebih manis, kamu orang boleh kasih lebih saja gula pasir. Ini kuih salah satu kuih kegemaran saya juga. Okey, sebelum itu kan kita sudah didihkan air terlebih dahulu dan saya akan kukus selama 20 minit dengan menggunakan api gas sederhana sahaja. Dan akhirnya saya punya kuih lepat jagung sudah pun masak. Ini kuih lepat jagung ni kan sangat-sangat sedap, lembut, lemak manis dan paling best tu kan ada haruman jagung manis. Apalagi time dia sejuk-sejuk tu kan, kalau bagi saya kan saya suka simpan di peti sejuk dulu. Lepas sudah sejuk-sejuk tu kan, bila kau makan punya memang sedap. Terasa betul lemak-lemak manis dan juga haruman jagung manis. Kamu orang pun boleh nampak juga kan, senang saja mau buat ini lepat jagung. Dan saya yakin kamu orang pun boleh buat juga di rumah. Kalau kamu orang mau buat banyak, kamu orang boleh kasih gandakan saja ini resepi. Kalau makan beramai-ramai bersama dengan keluarga tersayang, lagilah bertambah sedap. Jadi kalau ada jagung di rumah kamu orang, ada tepung beras, tepung jagung, ada tepung gandum dan juga gula, boleh sudah buat ini lepat jagung. Sebab memang senang saja membuat. Okeylah kamu orang, terima kasih kerana tengok video saya sampai habis. Bye.